Góðan daginn, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, bæjarritari og forstöðumaður stjórnsýslu sem hér eru samankomin á Zoom-fjarfundi. Þar sem COVID hefur mikil siglingu í okkar nærumhverfi, er talið rétt að hafa núna fjarfund, en við fyrsta tækifærið þá verður fundarformið fært í sal. Ég býð ykkur velkomin á 327. fund bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og segi hann settan. Fundurinn er tekinn upp og strengt í beinni útsendingu á heimasíðu Fjarðabyggðar og biður bæjarfulltrúa að taka hljóðið af þegar ekki verið að taka til máls. Þannig að það trufli ekki útsendingu. Dagskrá fundarins í dag er eftirfarandi. Fyrst á dagskrá er fundargerð bæjarráðs númer 742 og 743. Það verið bornar upp saman til samþykkis ef enginn veitir því andmælum. Og fundargerð eignaskipulags- og umhverfisnefndar númer 305, liður 4, fundargerð fræðslunefndar númer 107, liður 5, fundargerð félagsmálanefndar númer 150 og liður 6 og 7, fundargerð öldungaráðs númer 4 og 5. Þær verða bornar upp saman til samþykktar ef enginn veitir því andmælum. Liður 8 er fundargerð barnaverndarnefndar númer 135. Undir almenn mál er eftirfarandi liðir. Það er úthlutun stofnframlaga ríkisins 2021. Liður 10, það er aðgerðir í málaflokki leikskóla og liður 11 forgangsréttur að álfi SH 404, númer 2830. En þá göngum við til dagskrá og fyrst á dagskrá eru fundargerðir bæjarráðs númer 742 og 743 og orðið er laust þá liði. Enginn hefur beðið orðið, en ég ætla að taka aðeins til máls undir lið 7 í fundargerð bæjarráðs númer 742 og vil fagna þeirri áskorun sem hefur borist frá jafnréttisnefnd og íþróttakennara verkmenntaskóla kynlaus salerni og búningsklefa í íþróttamannvirkjum og þakka þeim fyrir að vekja athygli á þessu máli. Við vitum að það er mikil aukning á fjölda transbarna og unglinga og þar er Fjarðabyggð ekki undanskilin. Þess vegna þarf að skoða þetta í allri Fjarðabyggð, í íþróttahúsum sem og sundlaugum. Erindinu hefur verið vísað til umfjöllunar og skoðunar við gerð næstu fjárhagsáætlunar og vísað til 4 fastanefnda. Og gott væri og mikilvægt að taka samtalið við Samtök 78 svo farið sér rétt að. Eftir að hafa spurst fyrir þá hefur verið brugðist við fyrirspurnum þessa aðstöðu og reynt að koma á móts við aðila. En það þarf að vera beint aðgengi og góðar upplýsingar og liggja þá fyrir meðal annars á heimasíðu. Klefarnir þurfa að vera þannig að einstaklingar þurfi ekki að útskýra sig eða aðstæður sínar fyrir starfsfólki og klefarnir þurfa að vera aðgengilegir og sýnilegir. Það er mikilvægt að þegar við erum að fara í breytingar á mannúðlegan hátt. Við getum ekki boðið hópi fólks upp á klefa sem eru staðsettir lengst í burtu frá sundlaugum, til dæmis eins og sundlauginni, þannig að þau þurfi ekki að labba í sundfötum og blauð í gegnum langa ganga og afgreiðslu. Transbörn og ungmenni eru skólaskyld og þar er meðal annars skylt að taka þátt í sundkennslu og það að transbörn sé skylt að taka þátt í sundi og meðan ekki til klefar við hæfi fyrir þennan hluta hópsins er ekki viðunandi. En afar einfalt er á flestu stöðum að fjarlægja merkingar á salernum og gefa til kynna karlar og kvenna salerni þar sem flest salerni eru lokuð af og
og ég alveg full að trúa að við finnum lausn á þessum málum, en mjög gott að fá þetta inn í umræðuna. Einnig langar mig aðeins að koma inn á lið 9 sömu fundargerð og þar búið að skipa fasteigna- og framkvæmdafulltrúa sveitarfélagsins sem aðgengisfulltrúa fyrir í sambandi við málum fatlaðs fólks í okkar stofnunum og það mikilvægt að hafa góða yfirsýn í það hvað þarf að bæta og líka bara hafa góða yfirsýn yfir þá hluti. En ég ætla ekki að koma inn á meira í bili, þannig að orðið er laust fundargerð bæjarráðs. Enginn hefur beðið orðið, þannig þá ber ég upp fundargerð bæjarráðs númer 742 og 743 upp til samþykktar og þeir sem það samþykkja vinsamlega skrifa merki. Það vera í mynd, það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við komin í lið 3, fundargerð eignaskipulags- og umhverfisnefndar númer 305 og orðið er laust þá fundargerð. Enginn hefur beðið orðið og þá ber ég upp fundargerð eignaskipulags- og umhverfisnefndar númer 305 upp til samþykktar þeir sem hana samþykkja þessar skrifa merki. Og hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við komin í lið 4, fundargerð fræðslunefndar númer 107 og orðið er laust þá fundargerð. Enginn hefur beðið orðið og þá ber ég upp fundargerð fræðslunefndar númer 107 til samþykktar þeir sem hana samþykkja þessar skrifa merki. Hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við liðið 5, fundargerð félagsmálanefndar númer 150 og orðið er laust þá fundargerð. Hjördís Helga Seljan, formaður félagsmálanefndar, hefur beðið orðið. Já, forseti bæjarstjórnar og aðrir. Þetta nú kannski bara í framhaldi af síðasta bæjarstjórnarfundi, þá var bara ekki eftir neinu að bíða en að keyra verkefni í gang, enda mikilvægt að Fjarðabyggð eigi skýra framtíðarsýn í málefnum eldri borgara, þannig að við ákveðum að keyra bara vinnuna af stað stefnumótun og þarfagreiningu þessi málefni. Við félagsmálanefnd hittumst og við fólum síðan sviðsstjóra fjölskyldusviðsins og stjórnanda félagsþjónustu og barnaverndar að leggjast yfir þetta, vinna málið áfram, setja fram áætlun vinnslu málsins og báðum það fyrir 1. mars þegar við hittum næst. Ég tel síðan í framhaldi af því að það sé mikilvægt að þessi umræða verði tekin líka í öldungaráði og síðan í öðrum nefndum sem eiga þetta erindi gæti varðað. Þannig ég vildi nú bara upplýsa ykkur. Takk fyrir. Orðið er laust fundargerð félagsmálanefndar. Ég ætla aðeins að taka hérna til máls bara undir lið 1 og bara þakka formanni fyrir góð og snögg viðbrögð og að koma þessari mikilvægu vinnu í gang og bara óska ykkur góð gengis og bara verður gaman að sjá hvað framvindur. En orðið er laust fundargerð félagsmálanefndar. Hjördís Helga, orðið. Afsakaðu forseti, ég gleymdi einu. Ég langaði aðeins líka að taka fyrir 5.3 hjá okkur sem starfs- og fjárhagsáætlun félagsmálanefndar 2021. Við bara fórum að rýna aftur fjárhagsáætlunina hjá okkur og ætlum núna að vera reglulega að taka fyrir starfs- og fjárhagsáætlun, þannig að við tökum þetta fyrir reglulega fundi bara til þess að fylgjast og það gerir þá höfum við meira aðhald. Og ég vildi bara svona upplýsa ykkur það. Við ætlum að reyna að fara reglulega yfir stöðuna hjá okkur,
til þess að vera vel undirbúin og takast á við, allt. Takk fyrir. Orðið er laust fundargerð félagsmálanefndar. Það er engin beðið orðið og þá ætla ég að bera fundargerð félagsmálanefndar nr. 150 hér upp til samþykktar, þeir sem hana samþykkja vinsælskeðamerki. Hún er samþykkt samhliða með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við komin í lið 6 og 7 sem eru fundargerð öldungaráðs nr. 4 og 5 og orðið er laust þær fundargerðir. Það hefur enginn beðið orðið og þá ber ég upp fundargerðir öldungaráðs nr. 4 og 5 ber þær hér upp til samþykkir þeir sem þær samþykkja vinsælskeðamerki. Hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er komin lið 8, það er fundargerð barnaverndar nr. 135 og orðið er laust þá fundargerð. Enginn hefur beðið orðið og ég ber þá fundargerð barnaverndar nr. 135 upp til samþykktar, þeir sem samþykkja það vinsælskeðamerki. Hún er samþykkt samhliða með öllum atkvæðum. Þá erum við komin í lið 9. Það er úthlutun undir almenn mál. Það er úthlutun stofnframlaga ríkisins 2021 og bæjarstjóri mun mæla fyrir þessum lið. Eins og kemur fram í þá og menn þekkja hér þá fékk Fjarðabyggð úthlutað stofnframlagi frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar vegna stofnunar Húsnæðis sjálfseignarstofnunar HSES félags og það var lagt fram í bæjarráði þann 3. janúar sú niðurstaða sem sagt þegar hún lá fyrir samþykki Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar stofnframlag ríkisins og auk byggðaframlags. Við þekkjum þetta, við sóttum í fyrra, fengum ekki þá en sóttum nú á grundvelli þessa óstofnaða félags sem er nýtt Húsnæðis sjálfseignarstofnunar félag sem fleiri sveitarfélög munu standa og verður stofnað nú þann 23. febrúar næstkomandi sem verður formlegur stofnfundur. Sveitarfélögin hafa verið í samtali síðan í fyrra haust að sameinast rekstur svona Húsnæðis sjálfseignarstofnunar til þess bara að einfalda þann rekstur til framtíðar litið fyrir okkur og okkur öll. Við sóttum að byggja 5 íbúðir í þessu Húsnæðis sjálfseignarstofnunar félagi og það samþykki eins og áður segir var lagt fyrir bæjarráð 3. janúar til kynningar sú samþykkt Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Bæjarráð tók svo fyrir nú fundi sínum 742. fundi sem var afgreitt þeirra áðan að formlega, að því að sveitarfélagið það formlega staðfest, þá höfum við staðfestum hér formlega í fyrra veitingu stofnframlags okkar hálfu á móti, stofnframlags eins og það kallast, sem við þurfum að veita á móti þetta verkefni. Við erum svona endur taka það fyrir hér, það sem var samþykkt á því fyrra og á nýtt vegna þess að hér er komin nýr aðili, þetta nýja félag og bæjarráð staðfesti á þessum fundi sínum og vísaði hér til samþykktar í bæjarstjórn og umræðu að stofnframlag sem er nú þegar inn á fjárhagsáætlun okkar að fjárhæð krónu 20.704.629. Jafnframt þá gerir það okkur kleift að við hér þarf að liggja fyrir staðfesting bæjarstjórnar til þess að við fáum stofnframlag HMS inn í þetta og gera það verkum að verkefnið mun nú fara á stað og nýja félag mun taka svo við verkefni í heild sinni en við erum að horfa til þess að þessar íbúðir verði ristar og tilbúnar hér í haust í október sem er afar gleðilegt og gott að koma þessu á stað. Þetta hefur verið töluvert langa tíma til umfjöllunar hjá okkur og svona úrlausnar og ég held að við séum líka stíga góð skref með að taka þátt í þessu nýja Húsnæðis sjálfseignarstofnunar félagi með öðrum sveitarfélögum á landsbyggðinni sem muni gera það verkum að þetta verði svona öflugri stofnun en ekki bara í kringum stöku 5 eða 2 og 3 eins og er misjafnlega og þannig að þetta er hér lagt fram til umræðu og atkvæðagreiðslu. Það var ekki fleira kost. Það var orðið laust lið 9. Það hefur enginn beðið orðið og þá ber ég hér upp til samþykktar að veita stofnframlag á móti úthlutun stofnframlags ríkisins að fjárhæð krónu 20.704.629 krónur. Þeir sem það samþykkja vinsælskeðamerki.
Það samþykkt samhljóða með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við komin í lið 10, aðgerðir í málaflokki leikskóla og bæjarstjóri mun mæla fyrir þessum lið. Eins og kemur fram í þessum lið þá á síðasta fundi bæjarráðs samþykkti bæjarráð eftirfarandi tillögur sem lagðar voru fram á grundvelli minnisblaðs frá bæjarstjóra og sem var byggt á tillögum starfshóps sem skipað var í lok síðasta árs og vann hér mjög ötullega og hratt. Það var skipað starfshóp þann 22. nóvember á vegum bæjarráðs. Hann skilaði til bæjarráðs tillögum sínum þann 3. janúar og fól bæjarráð þá bæjarstjóra ásamt starfsmönnum að vinna frekar og vinna þá upp úr þeim 21 tillögu sem þar kom heildstæða aðgerðatillögu. Sú fór til umfjöllunar svo fræðslunefndar á fundi fræðslunefndar 9. febrúar og tók fræðslunefnd undir þessa tillögu sem lagðar voru fram í minnisblaðinu og bæjarráð staðfesti það svo á fundi sínum núna 14. febrúar, mánudaginn síðastliðinn. Þannig að eftirfarandi þá lagt hér til og bæjarráð vísaðist til umræðu og atkvæðagreiðslu og afgreiðslu í bæjarstjórn og tillagan þannig svo hljóðandi og byggir þá eins og áður segir á fyrri gögnum. Bæjarstjórn Fjarðabyggðar samþykkir eftirfarandi tillögur til aðgerða í starfsmannamálum leikskóla í sveitarfélaginu. Í fyrsta lið greiða skal starfsmönnum leikskóla Fjarðabyggðar launauppbót með fastri greiðslu upp á krónu 45.000 á mánuði frá 1. apríl 2022. Launauppbótin tengd því að starfsmenn sem hennar njóti matist með börnum í hádegismat. Launauppbót þessi háð ákvörðun bæjarstjórnar hverju sinni og það sjálfstæð ákvörðun bæjarstjórnar hverju sinni hvort upphæðin taki breytingum í tengslum við kjarasamninga. Kemur hún á laun bæði ófaglærðra starfsmanna, leikskólakennara og annarra starfsmanna leikskóla utan leikskólastjóra og aðstoðarleikskólastjóra eða annarra þeirra starfsmanna sem ekki leggja fram vinnu með því að matast með börnum í neyslulífum. Í öðru lagi ráða skal í starf verkefnastjóra eða leikskólafulltrúa á fræðslusviði frá vori 2022 til 2 ára sem sérstaklega sinni þessu málaflokki. Viðkomandi starfsmaður verður þannig bakland leikskólastjóra og hefur yfirumsjón með innleiðingu gerð fræðsluefnis fyrir alla starfsmenn leikskólans. Þetta styrkir samstarf við stjórnendur og mannastjóra á grunni tillagna starfshópsins og viðkomandi almennt faglegur aðili sveitarfélagsins gagnvart leikskólum. Í þriðja lið skilgreind verði 2 stöðuhlutföll ófaglærðra við leikskólann í Fjarðabyggð sem þannig verða launuð námsleyfi í tengslum við nám í leikskólakennarafræðum. Starfsmenn sem fengju námsleyfi samkvæmt þessu ákvæði myndu skuldbinda sig til að starfa í leikskólum Fjarðabyggðar í 3 ár eftir að námi lýkur. Bæjarráð hefur þegar samþykkt að vísa kostnaðarauka vegna tillagna þessa til gerðar viðauka við fjárhagsáætlun ársins 2022 sem mun hafa óhjákvæmileg áhrif og svo náttúrulega til fjárhagsáætlun næsta árs. Bæjarstjóra falið að koma tillögum þess til framkvæmda í samstarfi við embætti sveitarfélagsins eftir því sem við á. Þetta sem byggir eins og þessi tillaga, hún samandregin bara út í minnisblaði sem hefur farið fyrir, kom annars vegar út úr vinnu starfshópsins sem tekin var saman hér innan hús og unnin í þessa aðgerðatillögu, hefur farið eins og áður segir til fræðslunefndar sem hefur tekið undir tillögurnar og bæjarráð staðfestar og óskað eftir því bæjarstjórnin hljóti hér samþykki. Það var ekki fleira forseti. Þá orðið laust þennan lið 10 starfshópur, já, nú komið nýtt heiti á þennan lið aðgerðir í málaflokki leikskóla. Það enginn beðið orðið og þá ber ég upp til samþykktar bæjarstjórnar tillögu aðgerðir í málefnum leikskóla Fjarðabyggðar sem hér hafa verið kynntar. Þeir sem það samþykkja með skeifumerki. Það samþykkt samhljóða með öllum atkvæðum. Þá það liður 11, forkaupsréttur af Álfi SH 404, skráningarnúmer 2830 og ég mæli fyrir þessum lið. En hér liggur fyrir beiðni að sveitarfélagi falli frá forkaupsrétti að Álfi SH 414, Bjargfugl EHF, kennitala 5202022230 til heimilis í Reykjavík. Hefur gert kauptilboð í bátinn.
Seljandi bátsins Háa Öxl EHF, kennitala 58.05.17.01.30 til heimilis á Fáskrúðsfirði. Kaupverðið greitt með peningum við kaupsamning, réttindi til veiða á grásleppu fylgja skipinu en að öðru leyti fylgja engar aflaheimildir hverju nafni sem það nefnast. Skipið og grásleppuleyfið jafnframt selt á aflareynslu. Óskað eftir að fjarðarbið falli frá forgangsrétti af bátnum Álfi SH 404, skráningarnúmer 2830. Þannig að orðið laust þennan lið. Enginn hefur beðið orðið og þá fer ég upp til samþykkis bæjarstjórnar að falla frá forkaupsrétti af bátnum Álfi SH 414. Þeir sem það samþykkja vinsamlegast gefa merki. Það samþykkt með samhljóðum öllum greiddum atkvæðum. En þá dagskrá fundarins tæmd og næst verður boðað til bæjarstjórnarfundar þann 3. mars með dagskrá. Ég þakka fyrir fundarsetið.